Je me suis fait un petit plan de travail en noisetier, comme vous pouvez le voir. Regardez-moi la taille de cette perche. En ce qui concerne l'assaisonnement, ça va être très très simple. Sel, poivre. Je vais farcir mon petit poisson à l'ail des ours. Je vais prendre la moitié de mes feuilles d'ail des ours. Hop là. Et c'est parti. Ouais, je lésine pas sur le beurre, il y a quoi? Un peu de fromage. Quelques petits flocons de piment. Un petit peu de mayonnaise. Pas trop. De l'ail des oursons. On va faire ça. Hop là. Un petit peu ici, un petit peu là. C'est délicieux.